Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai hechitkeu zi 6, tingkum kum 2024, rimai hegî gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zimai hechitkeu zi 5 mai ge Indiaram kedei ge bebâm sangne ge Teachers Day, babume gu tingmik ze i ne ze tewkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai pebâm sangne ge machipui ge tei gai ra hangge penui ran kai ze mâtatewme kechime zai chirun mak ze machimpui ge tei gai ra hangge babu tew ze kakateime leine du mesuibe sam benai penui du recha gaibe sam ze du pei gai de lei. Zai aize babume gu tingmik kateleube ze Indiaram kedei gu keraibe ting former president tew ze bamme peu pe zi zene Sarvepalli Radhakrishnan du lungbe tingmik mai ge aibe babume gu tingmik ze hena na ku lei ze cheu ze aibe hena chube ze tingkum kum 1962 kum ge aibe tingmik ze hena chu di kau de lei ze sa lei. EPS, Employee Pension Scheme, chuna Indiaram kedei lui ge lak 78me aibe ge pension ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui pension tewbe ze tingti ge hereu kakesang da kane leuse du chuna ne penui hereu ra ge nang ta gu de lei ze sa lei. Chunage centre ge government tei ze bamme ne wang kakadaibe tingkum kum 2025 kerekeu dezaine aibe hingdi ze pebâm sangne zai bank leine ge teitatew ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane EPS penui pension tewme zaramme ze, penui ze kechîngme da zai penui ze bank kat gene kechak rangkâng lu tew ze bam ra hangge penui tebeitew ze kedeu kedeu tat rabe du kanangme nchui du misongga ze dau dau de lei. Chibe ziegene nabe bam gene du aigumbe pension ze penui lu tew dau ra hangge penui ze mpui kat ze teleu gai gu lei ze sa lei. Chunage penui ze bank kat gene lu leuse du pe gu branch branch chambe ziegene me gu branch gene bank ze lu ra hangge nang da kane leuse du chuna EPS ge pension tewme leine pe gu branch kedau daube branch gene nang kechak rangkâng ze lupat dau dui zai kedau daube bank gene kechak rangkâng ze lupat dau dui gu de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne Singapore kedeime tebei ze tewtat gai de lei ze cheu zai Singapore kedei ge Indiaram kedeime bam ramme ne pengeu ze tew gai zai pechu ze welcome ze tew gai de lei ze sa lei. Prime Minister Shri Narendra Modi Singapore kedeime tat rabe suage Brunei kedei ge du tat kai kau de lei. Zai Brunei kedei ge ze ziemmena bambe riak ze pelane lak 4 runne kau lei ze cheu kane leuse du lungtua kechang zai penui ze lungbe ge ze helung ge kai kakesang kau lei ze sa lei. Indiaram kedei ge ziemmena aiki ga ze bam leuse du Indiaram kedei gu income tai gene penui guane 13% ze ki kau lei ze cheu zai chibe country ge ze tax du mâ du lu mak leuse du education benai machi mpui benai a ziemmename kahereume ze teleu rabe i la chane free gene kateleu kau lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime chuna Para Olympics nta tat che bambe ge Para Olympic ge ze medal pelane 22 dui zai ngam lu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime tingkum kum 4 chang Para Olympic ge ze shot put ge ze medal dui kakadai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge dilang zai pesuitewlangbe pui President Droupadi Murmu ne Delhi gu LG du ze power peranchi hangge peime keu gai kakadai de lei ze sa lei. President Droupadi Murmu ne Indiaram kedei gu capital Delhi gu LG du ze power pei pei gai kakadaibe ze board panel teleu rabe benai a pa ne miramme du appointment tew ra hangge pe gu power ze peime keu gai kakadai de lei ze sa lei. Chibe ziegene chuna ne Delhi gu LG du ze board panel teleu ra benai a appointment tew rabe gu power ze du la de lei ze sa lei. Centre governmentme chunage tesibe teiwang ra zai kakleube ramme ze tew'ngga ra hangge penui lai kai ze mata ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Centre governmentme ne North East Tripura State ge hênam sipaime pebau kecham kechambe pebau kename du ze tesi i ra hangge agreement ze tew gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze chige agreement tew gaibe du seikam gai dezaine Indiaram kedei ge chunage pebau kecham kechambe bau 12 sone du kieme ne tesiebe teiwang ra hangge agreement ze tew gai de lei ze cheu ze chuna re kechangbe mina 10000 sone du kieme surrender ze teiwang chang de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chunage bam kecham kecham zai pe gu state kecham kechambe bam ge me gu officially pe gu group chamchei ze nam sipaime ramme misongga ze bam de lei zai chibe ramme ze tesiebe teiwang ra hangge chunage centre government ne mpau tat che lamui lei ze kacheu de lei. Pe kakge North East Assam State Dima Hasao District ge du DNLA me bau du ze aigumbe tesiebe teiwang ra hangge state governmentme ne kampaube gum ze chuna centre governmentme du mpau tat che lamui lei ze sa lei. Chuna ting ge online gene ramme ze me gu phone gene du kechârangkâng hi ra hangge misongga ze dau dau de lei apps ramme zai chigumbe ge inbox apps gene crore 100 sone du kie ze fraud tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chibe inbox apps gu publicity tew ra hangge Elvish Yadav zai chirunmak ze YouTuber kedi kedime ne du aibe du ze publicity tew gai zai chirunmak ze actressme ramme ne du publicity ze tew gai ku lei ze sa lei. Kakene chunage aibe lam ge kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai aibe inbox apps ge ze chakrangkâng 300 gene chu ze 1,01,000me nang kechakrangkâng ze kai dau dui zai chige ngchu ze box kat ngau gu zai chibe box ge nang chu mero ramme ze ngau gu zai nang chibe ramme ze zuakeli rabe kau de lei. Kane leuse du chunage aibe inbox apps ge ze companyme mâ du pei mak lei ze kacheu de lei. Allahabad High Courtme ne rangchi chiak kai ze anui me gu phone gene tash kantabe benai a rummy kantabe ze chibe game ramme lei ze kacheu de lei. Jua, gambling mak lei ze Allahabad High Courtme ne rangchi chiak kai de lei ze sa lei. Gambling dezaine ne nta ra ge peu mak ra da, lun mak ra da, kane leuse du aibe tash benai rummy ze chuna phone ge patpe ramme zane entertainment hanggene teleu gaibe kau lei ze aibe du ze state government ramme nta ra hangge kamto selau ze Allahabad High Courtme ne state governmentme leine ze rangtau gai de lei ze sa lei. North East Assam State ge crore 22 online trading fraud tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge mina hangname du du nîm lu de lei ze cheu ze aigumbe chunage online gene fraud tewbe ramme ze ki kakesang de lei. Aibe lam ge pekak pekak ge rangtau gai ze bam bam de lei. Zai chirunmak ze aibe crore 22 online trading fraud tew ndibe ziegene Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne aigumbe trading apps ramme ge nting ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai lamke lamge anui haimena chimi ra kanangbe anui gu kechak rangkâng misongga ze me gu bank ge bam ze bam lei se du anui ne kecheîne mâ tew mau tew sui gaibe gene nang gu bank ge kechak rangkâng bam leine ngga dau duibe bam de lei. Chibe ziegene mimi ge du right tewbe ge nang gu OTP ze share tew mak ra zai nang gu Aadhaar card, PAN card ramme ze keda kedau share ze tew mak ra de lei. Chuna ting ge kedeirei lung to chibe ziegene nang gu bank gene misongga ze nang gu Aadhaar card ze du link ze bam, nang gu PAN card ze du link bam bam de lei. Chibe ziegene chigumbe kat penui taige fraud tewbe kau zai scammer kau ramme ze ngau dau dadege nang gu kechak rangkâng bam leine penui hangge pehîbe pi lu ze nang gu kechak rangkâng ze lu tan di di de lei. Chibe ziegene mimi ge du me gu OTP, PAN card, Aadhaar card ramme ze meramme du share tew mak ra hangge haimena ze rangmi gai kakadai de lei. Mak lei dizai nane nang kecheîne tew mau tew sui gaibe gene nang gu kechak rangkâng ze ngga dau duibe bam de lei. Namai hechitkeu zi 6 tingkum kum 2024 rimai hegi gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene loi gai ra de lei. Haimena ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.